No cześć. Słuchajcie, mamy tutaj zaległego Pixelboxa, mam aparat, mogę nagrywać. Testuję warunki oświetleniowe, które jak wiecie w moim pokoju są przeważnie dramatyczne. Dlatego z utęsknieniem czekam na lato, ewentualnie wiosnę, kiedy wreszcie będzie dużo fajnego światła. Kiedy będzie można nagrywać, ale tak patrzę, z tej strony przynajmniej coś jest światła. To jest światło naturalne z okna. To doświetlanie się wszystkimi lampami jest gówno warte. Sąsiadka fajna idzie. Uwaga! Luty miesiącem darmowej dostawy, także jakby ktoś zamawiał, no to bierzcie to pod uwagę. Dobra. Zobaczmy. Ja wam będę wszystko po kolei pokazywał. Teraz ten tender moment. Mamy, moi drodzy, portfel, czy tak po śląsku zwany Bojtlik, albo Bajtlik, albo Geldtasia. Medalion z Dragon Balla. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał Dragon Balla. Ja na przykład Dragon Balla nigdy nie oglądałem, także może pójdzie na jakieś rozdawanie. Jezu, a co to jest takiego? To jest figura jakiegoś... Figurka jakiegoś... Nie wiem, kurde. Ktoś kojarzy? Co to? Kto to? Nie mam pojęcia. Wygląda bardzo japońsko w każdym razie. O tak! Kalendarz. No kalendarz się przyda jak najbardziej. Kalendarze zawsze są zajebiste. Będę sobie notował, kiedy będę dostawał wypłaty te po kilkaset tysięcy złotych. Koszulka. Nie mam pojęcia co to jest. Nie mam pojęcia z czego to jest. Nie mam pojęcia co tam jest napisane. Ale zajebiście mi się podoba. Tematyką, jak widzicie, tego Pixelboxa było anime. To dlatego totalnie nic nie ogarniałem. I to, moi drodzy, w zasadzie tyle. Jeśli wam się film podobał, to zostawcie tam łapę, wpadajcie na Facebooka, wpadajcie na streamy. Kolejny vlog z testu nowego aparatu, myślę, jest całkiem spoko. Także trzymajcie się, dzięki za uwagę.